balik na ko, wala ko kabantay. Tapos ningon akong classmate na nagilabot siya sa akong gamit. Muna, basi sundog-sundog pug ka ana ha. Dili gyud manghilabot og gamit sa lain. Dili og dili. Testinge og manghilabot ka, testinge. Testinge ha, testinge. Agoy nga nung karon pa makanauli na ganina pa makagipangita. Unsa na orasa unya karon pa kagipangita na yung taong ka ganina pa. Kinsa day ka, te? Amiga ko sa imo ang mama. Mare, oy mga anak, karon pa na uli. Bunali na uli ha, bunali na.